Delai la nuech cortissonèt, dau jorn au contrari que ne'n sabèm pus, a, lu medejun negre entenderè pas. E qu'es tota la natura que n'ei mai. De las gròssas bèstias o ausèus, mai au quite mochiron, tot belinòt, tot brun e chanta a plen parpalh. E que dire de las abelhas que fan lur miau lai au fons de lur bornat a plen temps. Auretz pas nen que tot aura, lu Roger Lagrafeuille e lu belhaire que n'an rencontrat lu mes passat, n'an gaire lu temps de s'enuiar. Que soi pas lu mème. Pas t'en fai pas, fai. Que parte. Bon, e ben, non, en vila. Fa que la rossa que fau metre, que aquí que recupèra lo miau. I a dau monde que minjan. Dison, an garnit ambe fau dau miau, puisqu'an garnit mème lo còs. Qu'es sur quala espècia de flor que la trabalham lo mai, aquí? Aquí qu'es complicat. Pòde lo satenir en darrèr. Mas coma ei tardiu, lo satenir, mas en quatre, cinc jorns, là, si qu'es vraiment fluide, la rossa son plena. Mas i a un temps que vai bien per que la rossa se remplisca? Ah ben, fau que fasse bon, mas fau pas que fasse tròp chaud non plus, eh. Quand fai bien, bien chaud, se retén pas tròp, eh. E bien plena, mai. E oui, plena, on fa dau miau, eh. Alors, metem aquí, là. Qui per retenir la mai. En principi, l'abelha passa en dedins e la reina pòt pas passar. Si la reina monta, que risca de semar, e risca de pèrdre quand même la rossa. Que dite fau, mas fau zo far. Ben, quand la rossa serà plena, fau survelhar la rossa, una mena de gèrma, e puei, si la de gèrma es plena, mas qu'es rare, una mena de gèrma. Quand arriba, un temps, pas un temps, mas i a dos ans, i a tres. Ente i a una troisièma rossa. Que t'es pas bien fòrt, sap pas, cau pas que li mete una rossa, e ben, pò. On trabalha, diá qu'on trabalha, toujours. Quò vòl dire de li metre una rossa? Bah, oui. E puei son fortifiats. Oh, ti on trabalha sur la rossa. Pas de mòt, mai pas de mòt, mas enfin, li montem petit a petit. A part que quand i a una, enfin, bona annada, ti sur, ai 200 a 300 quilòs, 350 quilòs, e monta, c'est que, mas antan i a que mas 50 quilòs. E puei au mes d'aost, lo recòlta. Vers lo 15 dau mes d'aost, lo 15, oui. Perque fau lo laissar lo temps de ne'n rentrar un pauc, quand même. I a de la rossa pertot, aquí? Enfin. Non, non, sauf ce qui est pas usant. D'accord. La metem sur l'autre. Oui, perque aquí, il faut que fasèm la sera, lo miau. On peut faire lo laissar tranquille. Que dau meu dos o de, oh non, aime pas ça. Laisse far la natura. N'i a que fan lo eissent que ne trapa quatre, mas fai matri, puisque que de ièr i parti. Ambe aquela sortiá. Roge coma de fisum. Donc, oui, mas qu'es pas lo melhor, perque son pus jaunes, son pus, an pas lo temps de far traversar la boca. Meton pas mème lo 14 julhet, lo 14 julhet, mas en principi se sauven pas tot. Çò dison que se parlen. I a ben rason. Comprenètz pas çò que la disen, vos? Ah ben non. Mès ça se parla. Un autre còp, drollet.